Omogomereri bw'ecounty ya Kisii Omosike Donya Doris Aburi goetera ase ekiombe gia Donya, Donya Charity Mission nigo rituko riarero Kenya koba gekorwa obokoreri gochia ase ebinyoro ao ao buna keria kia Bituka mwa Musioma ebigotoka ime y'eward ya Nyatieko naboigo keria kia Ngege na keria kia Bogusero ebigotoka ime y'eward ya Kitutu Chache South ase banyare koba abakorwa obokonyi ao ao gochia ase chiamate chitari kwenyara. Ase amarieta nkorokwa Florence Muramaeba, ase ekenyoro kiange iga. Inche nkobakera mbuya mono, mwakonyire omogaka oyo, ntori konyara goika erio ase mwamokonyire mwamokonyire mono, ngwakera Tonya mbuya mono, ase ogokonya omogaka oyo. Ekenyoro eke iga nabo torigereretie ng'a obokonyi mbotoke lakini togosinywa ase tokorusia obokonyi korwa. Nonye na egetanda eke mwamobekeire omoito, togoaka ng'a mbuya mono. Na mwamoire na oborangeti, boigo na ebitambaa, mwamoreteire endagera, inche nkobakera ng'a mbuya mono, tonyasesenigwe nainwe mosesenigwe. Ase amareta akorokwa James Orero, ekenyoro ninge village. Bono, ekero ng'a mbuya mono ase ogocha kwenu mwabeire gocha gotokonya gocha omochie oyo, ase eng'encho mwabeire mogokonya omogaka ocha onye kera ase amatuko amange, naende bono intwe twabete tokomokonya lakini obokonyi bwaito mborarorekane. Ase eng'encho bono twabarire nobokonyi obwo mwaretire, nabo inse chiaito torarorekane ng'a gwakorire egasi. Igo bono togotebia Donya mbuya mono ase egasi abeire kagokora, agenderere igo igo. Ase amarieta nkorokwa Benedict Nyambane, ngoteba mbuya mono ase ogocha mwatokonyire omogaka oyo, konya naintwe konya twatemire komokonya lakini twasinyirwe, mbuya mono ase okoreta amariogo twamokonyire, na Donya asesenigwe ase aya. Ase amarieta nkorokwa Peris Nyabate, nkorobisia omogima na Donya Doris Aburi, rero tore ase akorokwa Bituka village, mwa Musoma sub location, egotoka Kitutu Chache South. Obisi omogima rep negenderete korwania omochando bwe chinda ase ecounty ya Kisii. Bono ngochi gosaba abakaaji baito, batobwatisie, omochando oyo gokorekana ekenyoro, mokoyobisa, mwatoa alert. Twaminyeka ase obwango twabakonya. Bono buna rero twachira twakonyire omosubati oyo. Abana baye mbarire chinda mono but keria twako.